Так. Баби бу бац, ца ма еркел интернет цан. Так. Так. А чё у вас мазус? Ва алейкум салам ва рахматуллахи ва баракатух. Хеш вуй, Нухь? Мо ю тилпо? ЗӀе мо ю? Так, хеш ву бах. Дика хеза, баракаллаху фикум, Алла реза хуьлийла. Так, дукха ца Ӏаш дӀайолало, Telegram хьалатае ас. Так, Telegram чохь, бисмилла. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Так, хьалатаяй. Запись Телеграма дӀайолаяй. 13.06. Нухь. Если зӀе дӀахуьйцуш хилахь кхуза, WhatsApp чу язйора ас. Так. Хаттар яц хьуна. Хьехам бу хьуна. Хьехам бу хьуна. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Сийлахьчу АллахӀ Дала вайн доссийна долу ниӀматашха уггаре доккха ниӀмат, уггаре хаза ниӀмат, сийлахьчу АллахӀна дийнахь а, буьйсанна а вай шукар дан дезаш долу ниӀмат, иза Къуръан ду. Къуръан ду сийлахьчу АллахӀ Дала вайна, вай умматанна уггаре деза жайна доссийна, уггаре деза жайна доссийна вайна. Сийлахьчу АллахӀ Дала и доссадина а ца Ӏаш вайна хьуджат хьакхаьчча, хӀан, шуна доссадина, шуна шайн мало кхета аьлла дита а ца дитина вайна. Сийлахьчу АллахӀ Дала и доссадар сов уггаре дика хилла волу элча вайтина вай, вай умматан. Хьовсалаш. Уггаре дика хилла волу элча вайтина вай умматан. ТӀаккха и элча хӀун дан вайтина? И ша доссийна долу жайна вайна кхетадан, вайна и хьакхачадан, иза билгал доцург билгалдаккха, хьадаста дезаш хьадаста. И масал царний, и Къуръан тӀехь дуьрсина долу низам дарий, и масал царний вайна хьагойтуш вайтина элча ву, Ӏалайхиссалату вассалам. Ткъа цундела вайна цхьа а дийца ца дуьйцуш, вайна билгал ца деш, дитина цхьа хӀума дан а дац. Кху дуьненан хьокъехь, кху динан хьокъехь, дуьненан хьокъехь долуш долу хӀуманашах. Вайна билгал ца деш дитина цхьа хӀума дан а дац. ХӀунда аьлча Делан Элчан сахьабаш мукъарло еш дуьйцу иза, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, тхуна хьеха ца деш дитина цхьа хӀума дан а дацара, сигал доьдуш долу хьозо тӀам муха тугӀа а дуьйцура тхо цунна. Цо тхуна. Иза хӀун бохург ду, ХӀинца дин хьокъехь дац кхин цо тухуш болу тӀам, дин ма дац и, цо тухуш болу тӀам физика ю, масалан, дуьненан хьокъехь дерг ду иза. Дин дац иза. Амма иза Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шега хеттий жоп луш а билгалдеш хилла, сийлахь волчу АллахӀ Дала цуьнга жоп долуьйтуш а хилла. Ткъа цунах вайна хаа дезаш дерг хӀун ду, иза даккхий ниӀматех ниӀмат иза. И Делан Элча вайна вар, и сийлахь волчу АллахӀ Дала иза вайна вайтар. Ткъа цундела вайна тӀехь дерг хӀун ду, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, лелабина болу некъ буй, цунна тӀехь довзар, цунна тӀехь дазар, иза лахар, иза безар, иза цуьнга хьегна хилар, иза вайна тӀехь ду. Цундела и Делан Элчано хьабеана хилла болу некъ барий, иза сийлахь волчу АллахӀ Дала охьадоссийна долу Къуръан санна беза некъ бу. Цхьатерра хьадогӀуш ду ши, цхьа а башхалла яц цу шинна юкъахь. Къуръаний, суннатий цхьатерра хьадогӀуш, цхьа хьозан ши тӀам санна, цхьатерра хьадогӀуш ду иза, цхьа тӀам галбаьлча шолгӀачунах пайда хир боцуш. Иштта АллахӀ Дала: «وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى», аьлла Делан Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, хьокъехь лаьцна. Цо шегара олуш цхьа а хӀума дац шуна. Хьовсалаш, Делан Элчано шегара аьлла цхьа а хӀума дац. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ша мел аьлла долу дош а сийлахь волчу АллахӀ Дала охьадоссийна дерг ду. ХӀунда аьлча Къуръан вайна ма-хаарий дешча цунах ял хуьлу вайна, тӀаккха иза Делан дош а ду иза. Суннат а и дешча ял ца хуьлу вайна Къуръанах санна, амма и Делан дош ду иза. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, вайга хьакхачийна Делан дош ду иза. Делан Элчано шегара цхьа а хӀума дуьйцуш хилла дац, я цунна, цо шегара цхьа а хӀума леладеш хилла дац. Я шен дегӀан лаамна тӀетевжина, я ша оьгӀаз вахча, я цхьа хьукам дина, я шена ца везаш волчунна дуьхьал цхьа хӀума аьлла, иштта хӀума Делан Элчанера, Ӏалайхиссалату вассалам, дузуш йолуш хилла дац. Иза ша мел дерг цо хьакхачош хилларг сийлахь волчу АллахӀ Дала вайна охьадоссийна долу дин ду. Цунах вайна хаа дезаш дерг хӀун ду? Вай дозалла дан дезаш ду. Вай дозалла дан дезаш ду. Вай пусар дан дезаш ду. Вай, Дала Къуръан чохь ма-баххара: «قل بفضل الله وبرحمته فليفرحوا», боху АллахӀ Дала. «فبذلك فليفرحوا». Сийлахь волчу АллахӀ Дала амар до-кх вайга. ДӀаала ахь цаьрга, АллахӀ Дала шен комаьршалла хаа, шен къинхетам хаа, самукъадолуш хила ала цаьрга. Самукъадолуш хила ала цаьрга. Или самукъане хила ала цаьрга. Я дозалла де ала цаьрга, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. «هو خير مما يجمعون». ДӀаала цаьрга, цара кху дуьнен тӀехь гулдеш долу дуьненан хӀума дуй, цул а мел долу хӀуманел гӀолехь ду шуна ша доссийнарг. И кхузахь юьйцуш йолу комаьршаллий АллахӀ Дала, Ӏеламчу наха олу-кх иза, Джабир ибн Ӏабдиллахьгара деана иза, радияллаху Ӏанху, сийлахь волчу АллахӀ Дала окху аят чохь юьйцуш йолу комаьршаллий, къинхетамий буй, вай самукъадала дезаш болу. Иза Джабирс дуьйцу, иза комаьршалла Дала охьадоссийна Къуръан ду, и Делан къинхетам а, и Делан Элчан суннат ду аьлла, тафсир дина дукхахболу Ӏеламчу наха цу хьокъехь. А цундела АллахӀ Дала боху вайга, цунах самукъадала, цунах и хазахета шайна и доссарна. АллахӀан шукре хила, АллахӀан пусаре хила, боху вайга сийлахь волчу АллахӀ Дала, окху дуьнен тӀехь долуш долу мел долу хӀуманел гӀолехь ду шуна шуна дуьрсина долу Къуръаний, Делан Элчан суннатий, Ӏалайхиссалату вассалам. Цундела АллахӀ Дала вайна тӀедожийна, АллахӀ Дала вайна ваджиб дина, фарз дина тӀедожийна, Делан жайнах дӀатасавалар дуй. «واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا», боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Мел верг а дӀатасалойла шу боху Делан мушах, Делан мушах. Вайна ма-хаарий кхузахь Ӏеламчу наха тафсир дечу хенахь, кхузахь дуьйцуш дерг дин ду. Къуръаний, суннатий аьлларш бу. ТӀаккха сийлахь волчу АллахӀ Дала вайга амар до, бекъа ма ле, дӀатасале боху вайга. Бекъа ма ле, дӀатасале ша охьадоссийна долу динах. Ша охьадоссийна долу динах, Делан Элчан суннатах а. Цунах иза АллахӀ Дала вайна байтина кхаъ бу шуна. АллахӀ Дала вайна бина болу къинхетам бу шуна иза. Ткъа вайна ма-хаарий и дӀатасалуш болу нах буй АллахӀа амар дан ма диний. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, амар дина дӀатасале аьлла. Дала амар дина. Амма и дӀатасалуш болу нах бу, уьш тайп-тайпана бу шуна. Цхьаболу дӀатасалуш болу нах муха бу аьлча, шин куьйгаца дӀатасалуш берш бу. Масалан, мушах шин куьйгаца дӀатасалуш берш бу. Цхьаберш цергашца, куьйгашца дӀатасабелла а ца Ӏаш иза. Куьйгашца хьа а лаьцна, и цергаш юхкуш, цергашца дӀатасалуш берш бу. Цхьаберш дашаца бен бац шуна. Цхьаберш дашаца бен бац. Цхьаберш даш доцуш берш а бу. Дашаца а боцуш берш а бу. Амма уьш вайна вообще оьшуш бац. Вай буьйцуш берш бусалба нах бу. Цундела и дӀатасалуш болу нах бу, уьш а тайп-тайпана бу. Амма вайна Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏирбад ибн Сария дийцина хьадис чохь муха деана, تمسكوا или عليكم بسنتي боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Ша амар до шуьга, ша весет до шуьга, ша олу шуьга, дӀатасале шен суннатах, Ӏалайхиссалату вассалам. Шен суннатах дӀатасале, шена тӀаьхьа богӀуш болу шен халифаш барий, АллахӀ Дала нисбина, АллахӀ Дала чӀагӀбина хилла болу шен халифаш барий, церан суннатах дӀатасале боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. И дӀатасале аьлла Делан Элча Ӏад ца Ӏа кхузахь. Цо хӀун до? ДӀатасале аьллачул тӀаьхьа «عضوا عليها بالنواجذ» олу цо. Ӏарбоша олуш хӀума ду иза. Цхьа чӀогӀа адам шен цхьа хӀума керара дала кхеравелча хуьлий, керара дала кхеравелча олуш хӀума ду иза. «عضوا عليها بالنواجذ» аьлла Делан Элчано. Кхелашца дӀатасалелаш цунах. ДӀатасаделла а ца Ӏаш, и суннат, дӀатасаделла а ца Ӏаш, кхелашца дӀатасалелаш, тӀехьара шу шуна кхелаш. ТӀаккха цергаш юргаш хьалха а йоркуш ма ю цергаш. Цергаш йорк ца аьлла цо цунах. Цергаш йорк ца аьлла. Делан Элчано кхелашца цергаш йорк аьлла цунах. Ба гуьззина боху ду иза, чӀогӀа боху ду иза, дӀатасале боху ду иза, ма даггара дӀатасале. ХӀунда аьлча, хьо дӀа ца тасавелча, хьо цунаха и Ӏелимаш наха цунна маьӀна доккхучу хенахь, Сахьихь Тирмизи чохь деана хьадис ду-кх вай дуьйцуш дерг. Ӏелимаш наха цунна маьӀна доккхучу хенахь хӀун олу? ХӀинца, масалан, Делан Элчано оццул чӀогӀа дӀатасале аьлла хилча, и цунна шен маьӀна ду. И дӀатасавелла, хьо чӀогӀа дӀатасавелла ца хилла, хьан керара дала йиш йолуш иза, хьо галвала йиш йолуш, хьо дегӀан лаамо дӀавахьа йиш йолуш, хьо шубухӀаташ дӀавахьа йиш йолуш хьал ду цигахь. Цундела Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, кхелашца дӀатасале аьлла вайга суннатах, Ӏалайхиссалату вассалам. И дӀатасале аьллачул тӀаьхьа, кхелашца дӀатасалелаш цунах аьллачул тӀаьхьа, Делан Элчано олу, керла юкъа долуш долу хӀуманах лара а лелаш аьлла. Муьлхха керла юкъа даьлла долу вай динах хьакхалуш долу хӀума дуй, керла юкъа даьлла долу хӀума иза тиларчу шуна, мел йолу тиларчу жоьжахати чохь хир йолуш ю шуна аьлла. Иза Делан Элчано уггар хьалха суннатах дӀатасале олу, цул тӀаьхьа кхелашца дӀатасале цунах, цул тӀаьхьа цунна дуьхьал бӀостанехьа дерг дуй, цунах ларле боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Муьлхха некъ буй Делан Элчан некъ боцуша, кхечун некъ буй, цунах лардала дезаш ду вай. Делан Элчане дерза дезаш ду, вайн юкъахь цхьа хилпало йоьжча, вайн юкъахь цхьа цакхетам боьжча, вай Делан Элчане дерза дезаш ду. Делан Элчанехь бен вайн жоп карор дац шуна. Тахана вай мел чӀогӀа леларх, вай мел чӀогӀа дийцарх, вай мел чӀогӀа некъ лехарх Делан Элчан чул а гӀолехь вай некъ кара а бийр бац шуна. Делан Элчан чул а гӀолехь вай политика карор яц шуна. И Делан Элчан чул а гӀолехь вайн цхьаннахь цхьа а агӀо, дуьненан агӀо карор яц шуна. Цундела вайна хаа дезаш дерг хӀун ду, вай цхьа аьтту хила, вай декъала хила, вай цхьаъ хила, вай цхьа тӀаьхьало вай хила лууш делахь, вай Делан Элчане дерза дезаш ду, Ӏалайхиссалату вассалам. Кху хьадисо вайна гойтуш дерг хӀун ду? Делан Элчан суннат тӀехь вазар хила, массо а бусулба стагана тӀехь хилар, цунах дӀатасавала везаш хилар. Цул тӀаьхьа Делан Элчан суннатехь ца карадинарг Делан Элчан сахьабаш, халифаш буй, виъ халифа вуй, церан суннате вай дерза дезаш хилар, церан некъ нийса некъ хилар гойтуш хьадис ду хӀара. Цул тӀаьхьа керла юкъа долуш долу хӀуманашах вай лардала дезаш хилар а гойту кху хьадисо. ТӀаккха ша и суннат дац, цунна Ӏалашо вай йийцича, суннатан Ӏалашо вай йийцича, и сунната хӀун Ӏалашо ю цунна, Къуръан вайна хилча, суннат хӀунда оьшуш дара вайна аьлла, масалан, хаттар хилча. Вайна хаа дезаш дерг хӀун ду? И Къуръан шен Ӏалашонаш ю, вай суннатан шен Ӏалашонаш ю. Къуръан вахьдеана долу, масалан, хьукм дуй, я, масалан, цхьа амар дуй, оцу Къуръано, оцу суннато иза хьадосту. Иза билгал до цо. Цунна харш чу дерзадо цо иза. И амар дуй, харш чу дерзадо цо иза. ТӀаккха я, масалан, цхьа ца кхеташ долу хӀума хуьлу Къуръан чохь, ши маьӀна даккха йиш йолуш долу. Ши маьӀна даккха йиш йолуш долу хӀума цо и оьшуш долу маьӀна Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьагойту-кх цо. И маьӀна хьадосту-кх цо. Цул тӀаьхьа, масалан, цхьадолу хӀуманаш хуьлу, масалан, ламаз. Дала ламаз де боху вайга, Дала марха кхаба боху вайга, Дала хьаж де боху вайга, Дала жихӀад де боху вайга. И мел долу хӀуманаш вай ойла йича, закат ло боху вайга. И мел долу цхьа а хӀума царах Къуръан чохь деана дац шуна. Цу чохь амар дар доцург. Амар дина, амма и муха дина, маца дина, мел дина, и ша мел дерг, маса ракаӀат ду, муьлха хан ю, маца лаца деза, маца даста деза, хӀун йиъча дугӀу, хӀун йиъча ца дугӀу марха, Иштта закат хьокъехь мел барам бу, мичахь дала деза, маца дала деза, хьанна тӀера мел дала деза, массо а хӀума а Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, билгалдина ду. ТӀаккха вайна билгалдолуш дерг хӀун ду, Делан Элчан суннат ца хиллехь, и амранаш довза ца довзуш Ӏийр дара-кх вай. ХӀан, закат ду, тӀаккха цхьа сагӀа лур дара вай, ламаз ду, цхьа бахьанаш лелор дара вай, Деле доьхуш, масалан. Да, каранийча санна, масалан. Цундела иза Делан Элчан сунната, алейхиссалату вассалам, имам ШафиӀис ма-аллара, Къуръанан тафсир ду аьлла цо. Сунната Къуръанан тафсир ду. Цунна маьӀна доккхуш, иза хьадошча. ТӀаккха цунна, цунна долуш долу хьукм ду аьлла цо. Изза вахью ду иза. АллахӀ Дала вахьдорсийна вахью ду иза. Цундела Къуръан вай дӀакхачадан ма-деззара, сунната дӀакхачадар вайна тӀехь ду аьлла имам ШафиӀис. Цундела ша имам ШатӀибис олу-кх, Къуръано, масалан, Ӏалашо юьйцу баха. Къуръано цхьа йоккха Ӏалашо юьйцу. ТӀаккха суннато хӀун до? И суннато и Ӏалашон некъаш дуй, уьш дуьйцу баха. Я, масалан, цу и муха кхочуш еза иза. Я, масалан, цу юкъахь цхьа декъош делахь, и дакъош билгалдо боху суннато. Иштта цунна цхьа ца хилча йиш йоцуш, цу нисте хьадохуша, цу нисте хьадохуша, хӀума ду суннат. Къуръанна, сунната цхьаьний хьадохуш ду шиъ. Ткъа ша сунната, хӀун ду и суннат аьлча, суннат Делан Элчан къамел ду, амар ду цо дина долу, цо дина долу нахӀи ду, тӀаккха цо аьлла долу дош ду, цо дина болу, цо йина йолу Ӏамал ю. Масалан, дешца а хуьлуш ду суннат, тӀаккха Ӏамалца а хуьлуш ду суннат. Делан Элчано, алейхиссалам, цхьаъ дикха, масалан, и суннат хуьлуш ду. Ткъа я Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, мукъарло йо-кх цхьана хӀуманна, шена хьалха цхьаъ хуьлу, цо цунна мукъарло йо, цо нахӀи ца до, цо хьарам ца до, иза а суннат лоруш ду. Цул тӀаьхьа диълагӀа долу хӀума ду суннатан тӀехьош Ӏеламнаха, иза Делан Элчанца шеца доьзна долу хӀуманаш ду. Хуьлийла и цунна болар, хуьлийла и цунна велар, хуьлийла цунна мас лелар, цо лелош долу дохар, цо лелош долу дохар бос. И хӀуманаш Делан Элчано леладина аьлла дийцича адаман ял хир йолуш суннат ала йиш йолуш хӀуманаш ду уьш. Иза сийлахьчу АллахӀ Дала цундела: «ويعلمهم الكتاب والحكمة», аьлла-кх Делан Элчанах лаьцна, алейхиссалату вассалам, дуьйцучу хенахь, сийлахьчу АллахӀ Дала боху, цо царна жайна Ӏамадо, Къуръан Ӏамадо цо царна, Къуръан хьоьху цо царна, оцу нахана, шен умматан. Иштта хьикмат а хьоьху цо царна боху, сийлахьчу АллахӀ Дала. Цундела и Делан Элчан, алейхиссалату вассалам, цхьатерра хьадалийна ду-кх иза Дала Къуръан чохь. И Къуръанний тафсир дечу хенахь кхузахь дуьйцуш долу хьикмат суннат аьлла, суннат Ӏамадо боху сийлахьчу АллахӀ Дала Къуръан. Цундела суннато адам лардо, суннато адам шен дегӀан лаамах лардо, философиях лардо, цхьа западера хьаоьхуш йолу ойланашах лардо. Милла а цунна новкъарло яла йиш йолуш долу хӀума дуй, адаман новкъарло яла йиш йолуш, цунна динанна а, цунна дуьненна а, цунна эхартанна а, цунна вахарна а новкъарло яла йиш йолуш долу хӀума дац, и Къуръан, суннато иза ларво, суннато иза ларво. Цунах Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, чӀогӀа дӀатасале а баьхна цунах. ЧӀогӀа дӀатасале. ХӀунда аьлча вай дин дац, вай динна цхьа хӀума придумать дан дезаш дин дац вай дин. Вай динна тӀаьхьавазар ду. Вай динна тӀаьхьавазар ду. Вай я тӀаьхьадаьжчхьана даьлла ду, вай цхьа хӀума, вай велосипед придумать ян езаш дац вай. Вай я тӀаьхьадаьжчхьана девлла ду. Цундела вай я Делан Элчан, алейхиссалату вассалам, суннатах дӀатасадала дезаш ду вай. ТӀаккха Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, аьлла долу хӀума, масалан, и цо кхелашца дӀатасале алар дац цунах, тидам тӀебахийтича, хьуна билгалдолуш дерг хӀун ду, и цунах, и дӀатасалуш волу саг вац, цу тӀехь шек воций билгал хуьлу цигахь, чӀогӀа дӀатасалуш волу саг, цхьа ша дӀатасавелла долу хӀуманах шек ма ца хуьлий, ткъа шен лаам чӀогӀа хилар хуьлу цунна цигахь. Ницкъ чӀогӀа хилар хуьлу цунна, ийман чӀогӀа хилар хуьлу цунах. ТӀаккха и сенах ларвала веза и саг. И гур хьалха гондахь долуш долу хӀуманах ларвала веза иза, ша дӀатасавеллачул тӀаьхьа. То есть хуьлийла и динаш, хуьлийла иза философиш, бакъ яц ойланаш, дегӀан лаамаш. И чохь долуш долу хӀуманах а ларво цо иза. Шен чохь а ма дай цунна мостагӀа. Цунна чохь а ма буй лаам, масалан, боху вай. ПаргӀато езаш болу лаам бу, шен дегӀан лаам тӀаьхьа вала лаар ду. И цунах а ларво-кх цо иза. Оцу Делан Элчан суннато, алейхиссалату вассалам. Цундела кӀелхьарвала лууш верг, цунах дӀатасавеллачхьана, дуьненна а, эхартан а декъалалла ю цунна. Дуьненна а, эхартан а декъалалла ю цунна. Цундела вайн ма хаара, ша и суннат дац, АллахӀ Дала, и цхьа могуш болу нах буй, цхьа цомгуш боцуш болу нах бац, АллахӀ Дала цхьа адаман чохь цхьа кхолларалла ю-кх. И цӀена кхоллар луьй-кх АллахӀ Дала, фитра олу-кх цунах, масала. Дала цхьана хӀуманна тӀехь кхуллуш ду-кх адам, дика дерг дезаш, вон дерг ца дезаш. ЦӀена дерг хазахеташ, вон дерг боьха хеташ. АллахӀ Дала иштта кхоьллина ду-кх, адам а ду, акхаро а ю, акхарой шен фитрат хуьлуш ю. ТӀаккха и галдолу, цхьадолу адамийн галдолу и фитрат. Масалан, боьрша стагана зуда еза, масалан. Боьрша стагана боьрша стаг везавелча, и фитрат галъяьлла хилар гойту цо. ТӀаккха иштта зудчун хьокъехь ала йиш ю иза. Ткъа цундела и галъяьлла йоцуш йолу фитрат юй, и АллахӀ Дала кхолла ма-кхолларе адам дисача, цунна и сунната цуьнца, муха олу цунах аьлча, атта хуьлу цунна иза тӀелаца, хаза хуьлу цунна иза, деза цунна иза, тӀаккха атта хета цунна иза дӀадахьа. Иза синтем хуьлу цунна оцу суннатца. Амма цхьаболу нах буй, масалан, и боьхалла шена чохь яржа а яржина, и дог бехделлачул тӀаьхьа и сунната цунна цхьа, муха олу цунах, цхьа мохь хета-кх цунна иза. Ламаз цхьа мохь хета цунна. И суннатехь деанарг цхьа мохь хета цунна. Шен динах цхьа эхь хета цунна. Цундела и Дала хьан кхолларар дуй, и галдаьллачул тӀаьхьа адамма цунна тайп-тайпана хила йиш ю цунна галдалар. Гондахь долуш долу хӀуманах асар хилла а хила йиш ю цунна. Ткъа я, масалан, цхьа ойла галъяьлла, цхьа философи, цхьа подход хӀиттина, цхьа дегӀан лаам подход хӀиттина хила а мегаш ду цо. Я шен чисто дегӀан лаам, физически дегӀан лаам буй, страстеш ю, царна тӀехь ваьлла а хила йиш йолуш ву иза. Иза цу тӀера аравала дуй, и ца деза а, Делан Элчан суннат ца деза а. Цундела сийлахьчу АллахӀ Дала вай и суннат дуй, шен къинхетамца вай фитратца догӀуш дина цо иза. И Делан дин дуй, вай фитратца догӀуш ду, вайна атта ду иза. И ша адам дуй, и адам тешчул тӀаьхьа, Делах тешчул тӀаьхьа, цунна инзаре атта хуьлуш ду и дин дӀадахьа. А вайна ма-хаъара, адам галдала ши некъ бен баа бац. Иза я шахӀват ду, цунна дегӀан лаам, цунна чохь волуш волу мостагӀа ву, я шубхӀат ю. Иза сомнение ю. То есть цхьа тиларча ю иза. Я цхьа тиларчица галволу иза, я дегӀан лаамца галволу иза. А цу, масалан, и дегӀан лаам ахчанна тӀехула а хила йиш ю, паччахьалла тӀехула а хила йиш ю, я, масалан, нахана йолуш йолу юкъаметтигана тӀехула а хила йиш йолуш ду, и дегӀан лаам обязательно цхьа физически дегӀан лаам. Иштта, и, масалан, и шубхӀаташ, масалан, тайп-тайпана хила йиш йолуш ю уьш, кхечу динера хила йиш ю уьш, я дин доцучаьргара хила йиш йолуш ю уьш, тайп-тайпана хила йиш йолуш ю и шубхӀаташ. Цундела вай тӀаьхьадаза дезаш ду. Вай цхьа хӀума леха дезаш дац вай. АлхьамдулиллахӀ, вай динехь цхьа хӀума леха дезаш дац. Я эцар, йоркар леха дезаш дац вай. Тахана, алхьамдулиллахӀ, АллахӀ Дала массо а хӀума билгалдина, вахь дорсина вайна. Ткъа сийлахьчу АллахӀ Дала Къуръан чохь хьахдо-кх: «إن الإنسان لفي خسر», аьлла. Сийлахьчу АллахӀ Дала сурат ал-Ӏаср чохь боху: «إن الإنسان لفي خسر». Баккъалла адам эшамехь ду аьлла. Ша ослунгахь адам эшамехь ду аьлла. Ткъа вай и эшам чуьра хьалавала, хьо эшам чуьра хьалавала, ахь иман дилла деза, «إلا الذين آمنوا», аьлла, Дала ма-аллара. Хьо иман диллина хила везаш ву уггар хьалха, хьо оцу эшам чуьра хьалавала. Цул тӀаьхьа иман диллича а ца тоьу хьуна. Хьо Ӏамал ян езаш ву, иза гучудаккха дезаш ву хьо. Цунна Делан Элчанна тӀаьхьаваза везаш ву хьо. Ӏамал ян езаш ву, дика Ӏамал ян езаш ву хьо, вон Ӏамал ян езаш вац хьо, дика Ӏамал ян езаш ву хьо. Хьо дика Ӏамал йинчул тӀаьхьа тоьий хьуна, ца тоьу. Хьо цу тӀаьхьа и нахана дӀакхачо дезаш ву. Хьайна хиънарг нахана дӀакхачо дезаш ву хьо. Иза а Делан динах цхьа доккха дакъа ду иза. Кхо бух барий хьуна. Цул тӀаьхьа хьайна тӀеӀотталур долу хӀума дуй, хьо нахана дӀакхачо волавелчул тӀаьхьа хьуна баланаш тӀеӀиттало вай ма-аллара, доцца хьахош ду вай. Эцу меттехьа хьо собаре хила чекхвала везаш ву. Наха собаре кхайкха везаш а ву хьо. Иза вайн ма-хаъара, и саг вуй, и биъ бух тӀехь дӀавоьдуш волу саг вуй, иман диллина, Ӏамал йина, оцу Ӏамале кхайкха а кхайкхина, оцу шена цул тӀаьхьа хало тӀеӀоттаелчул тӀаьхьа собар дина волу саг вуй, и биъ бух бу уьш. Ӏелимнаха буьйцуш болу. Оцу Ӏаср сурат чохь хьахдина ду иза. Иза а Дала боху: «والعصر». Малхбуза ламазца дуй бу-кх сийлахьчу АллахӀ Дала. Цхьаболу Ӏелимнаха заманца дуй бу, Ӏаср боху зама а ю. Ӏасран заманца АллахӀ Дала дуй биъна, хӀунда аьлча адамийн дахарца доьзна ю и зама. «إن الإنسان لفي خسر», аьлла. Баккъалла а ма боху шуна, адам эшамехь ду аьлла. Мел долу адам эшамехь ду. Хьовсалаш, и шен заманца цо Ӏамал ца йича, АллахӀ Дала хьуна елла зама ма ю, и заманца АллахӀ Дала оцу заманца дуй бу-кх, мел долу адам эшаме ма ду аьлла. Цо иза кхачаме кхочушъеш ца хилахь, и зама цунна пусар деш ца хилахь, муьлхха берш боцурш. «إلا الذين آمنوا», иман диллина, цул тӀаьхьа Ӏамал йина оцу иманца. Цул тӀаьхьа оцу ша йина йолу Ӏамал тӀе а кхайкхина нах, шена дика хилла а ца Ӏаш, нахана а дика хилла волу. Цул тӀаьхьа шена тӀеӀоттаелла йолу халонна тӀехь собаре а хилла, оцу собаре нах шена гондахь болуш болу нах кхайкха а кхайкхина волу сага, иза ву хьуна боху сийлахь волчу АллахӀ Дала, хьо кӀелхьарвала лууш вуй, кӀелхьарваланна и биъ буха, и диъ бехкам бу. Иза вай дин цу тӀехьа Ӏелимаш цу тӀе дуьйш ду аьлла, диъ хӀуманна тӀе, ийман тӀе, Ӏамал тӀе, даӀватан тӀе, собар тӀе. И диъ хӀуманна тӀе дуьйш ду и дин. Кхузахь вайна окху сурат чохь вай тидам бича, вай билгал долург хӀун ду? Кхузахь, масалан, хьовсийша, «тавасав бил-хьакъ» аьлла АллахӀ Дала. «Тавасав бил-хьакъ». Тавасав бохург хӀун ду хаьий шуна? ГӀовшах весеттар ду. ХӀинца и бакъо йовзар дац иза. Йовзарх ца тоьу шуна бакъо. Бакъо йовзина, нийсо йовзина дукха нах бу шуна. Амма и нийсо йовзинчул тӀаьхьа дӀакхачо йиш ю нахана. Хьо дӀакхачош иза ца хилча, хьо и дӀакхачош ца хилахь, хьо бехке ву, хьоьгара жоп хир ду. Хьуна тӀехь долуш долу аманат кхочушдина вац хьо, хьо и дӀакхачош вацахь, хьо дӀакхачийна а вацахь. Цундела Ӏама муьлххачуьнга Ӏамало шуна Ӏилма. Ӏамадан хала дац. Оцу Ӏамийна долу Ӏилма дуй, цуьнца царний Ӏамал ян хала ду. И Ӏамал йинчул тӀаьхьа цуьнга кхайкха кхин а хала ду. Кхайкхинчул тӀаьхьа цу тӀехь собар дан кхин а хала ду. И АллахӀ Дала гӀоттийна низам ду иза. АллахӀ Дала гӀоттийна суннат ду иза. Цундела кхин а вайна хӀун билгал долу? Ша дин дац, масалан, иза дине кхайкхар дуй, шена цхьанне дац яра дин, я дин жамаӀат дин ду. Цундела шена девзича ца Ӏийна иза. АллахӀ Дала боху: «Тавасав бил-хьакъ», цара шайна юкъахь и нийсо яржайора цара. Шайна юкъахь и нийса дерг даржадора цара, боху АллахӀ Дала. Цундела и динна хӀун гойту, окху аято хӀун гойту, Ӏелимашна ма-аллара, шайх ТӀарифис хьахдо иза. И динна, дин жамаӀат хилар. Ша дин хуьлуш дац, ша дӀатекхош дин дац яра. Яра динна гӀовшах, цхьаьна хуьлуш, гӀовшах бакъдерг даржа деш, нийса дерг ала а олуш, гӀовшах насихьате а долуш, гӀовшах весете а долуш хуьлуш дин ду яра. Цундела окху дино хӀун гойту, ас сайна девзина а ца Ӏаш, сайна тӀаьхьа буьгур бу нах аьлла гойту окху аято. Сайна девзина а ца Ӏаш, сайца царний бусулба нах дӀабуьгур бу аьлла гойту. Цундела иза фарз кифая ду, Ӏелимашна ма-аллара, и дине кхайкхар дуй, фарз кифая ду иза. То есть цхьаммо а деш ца хилахь, массаьрна а къа хир долуш хӀума ду иза. Ткъа цундела цхьа а пайда бац шуна, муххале шайхо хьахдо, цхьа а пайда бац шуна, бакъо йовза а йовзина, иза яржа ца еш, шена чохь дӀахьулйинарг вуй, цунах цхьа а пайда бац шуна. ТӀаккха: «وإذ أخذ الله ميثاق الذين أوتوا الكتاب لتبيننه للناس ولا تكتمونه», боху АллахӀ Дала. «فنبذوه وراء ظهورهم». Ша дош ма деккхинера, ша дош ма деккхинера боху шул хьалха дӀабахана хилла болу молланашкара, жуьгтийн а, керстанеха а молланашкара. Дош ма деккхинера ша, аша я дин данне а билгалдийр ду аьлла. Аш шуьгара дош ма деккхинера. «فنبذوه وراء ظهورهم». Цара шайн букъа тӀехьа дӀатесира шен дин. КӀеззиг долуш долу соьманах дуьркира цара шайн дин, боху АллахӀ Дала. И яра жуьгташна дуьрсина аят дац шуна, иза вайна хьехаме дуьрсина аят ду шуна. Вайна юкъахь и нах буй тахана шуна шайна гуш ду. Тахана мел дукха бу вайна юкъахьа шайн дин дуьхкина шина соьмах болуш болу Ӏелим нах бу бохуш берш, масалан. И довзарх ца тоьу, девзинчул тӀаьхьа цуьнца Ӏамал ян еза, Ӏамал йинчул тӀаьхьа и дӀакхайкхо деза, и нахе тӀе кхайкха беза. ХӀунда аьлча и бакъо йовза а йовзина, и шена дӀа чу а хьулйина, ша шена ваьлла бохуш болу нах, и цаьргахьа мунафикъал сифат ду олу Ӏелимашна, мунафикъал сифат ду. ХӀунда аьлча и нийсо йовза, нахана яржа лаийта дезаш ву бусулба саг. И нийсо яржа лаийта дезаш ву, шена чохь йита езаш вац иза. Нахана яржа езаш ву иза. ТӀаккха вайна ма хаъара, дакъазбевлла болу нах Делан Элчано бийца ма бийцина вайна, масалан, шен бакъо йовза а йирзина. Цул тӀаьхьа, цу тӀехь цуьнца царний Ӏибадат деш Ӏаш хилла болу нах, цунна тӀера дӀаволале ма аьлла сийлахь волчу АллахӀ Дала. Царна тӀера дӀаволале аьлла. И хӀаллакбечу хенахь и нах. Цундела вай уммата уггар гӀоле уммат ю. ХӀунда ю хаьий шуна? «كنتم خير أمة أخرجت للناس» ма боху АллахӀ Дала. «تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر». Вай уггар коьрта долуш сифатех ийман дӀадаьллачул тӀаьхьа, вай дикане кхайкхар, нах вонах нах юхатохар. И сифат ду вай сифат. И сифат хьоьгара дӀадаьллехь, вай умматан сифат дӀадолуш ду. Цундела вай сийлахь волчу АллахӀ Дала вайна тӀедиллина долу хӀума кхочушдан дезаш ду вай. Цул тӀаьхьа боху АллахӀ Дала и сурат дӀадерзочу хенахь: «وتواصوا بالصبر، وتواصوا بالصبر». Собаре кхойкху уьш вовшах, шайна хало тӀе Ӏоттаелча. ХӀунда аьлча Ӏелимашна олу, суннатан тӀаьхьаваза гӀерташ волу саг вуй, Делан динан ма-хилла, ма деза тӀаьхьаваза гӀерташ волу сагана давление, Цунах хало хила езаш ю. Хуьлийла иза сийсазчунца, хуьлийла иза гергарчу нахаца, хуьлийла иза Ӏедалца, хуьлийла и мостагӀчунца. И Делан элчанна хилларг цунна хила дезаш ду. Ткъа цундела вайна ма хаъара, бакъдерг дуьйцуш верг цкъа а везаш хилла вац. Бакъдерг дуьйцуш верг цкъа а везаш хилла вац. Цундела вайна хаа деза, хьо иза хьайна лела а деш, хьайна дӀа чу а хьулдина хьо Ӏаш хилча-м, хьуна хӀума тӀе хӀума хир дац хьуна. Делан элчанна а хир дацара шуна. Делан элчано ара а ваьлла, мохь беттина ца хиллехь. Делан элчано ара а ваьлла, шу элой, шу аша Ӏибадат деш йолу жӀараш, уьш цхьа а хӀума яц бохуш, уьш кхайкхам бан вола а ца хилла, шаьш паргӀат шен Ӏибадат деш, шен ламаз деш, цара шаьш ма аьлла цуьнга иза. Иза Ӏийна хиллехь, цунна цхьа а новкъарло хир йолуш яцара шуна Делан элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам. Амма Делан элчано гойтан муха кхайкхо деза дин. Делан элчано гойтан юхавала йиш ца хилар. Делан элчано гойтан, Ӏалайхиссалату вассалам, дӀайовзийта езаш хилар бакъо, нийсо. Цундела вайна хаа дезаш дерг хӀун ду, вайна иза, вай дан ма буьйлабеллехь, вайна хало тӀе Ӏоттала, хало тӀе Ӏоттаелча, вай собаре хила дезаш ду. Собаре хилла а ца Ӏаш нах собаре кхайкха дезаш ду. Бухуш болу нах бу уьш юха совцабеш. Вуха кечвелларг вуй, иза сацавеш, нах собаре кхайкха дезаш ду вай. Цундела вай Ӏайха собаре хиларх ца тоьа шуна вайна. Окху аято бохучунца хьо собаре хиларх ца тоьа шуна. Хьо собаре хилла а ца Ӏаш, хьайн йистехь верг сийцо везаш ву хьуна. Иза а окху хьадуьйцу, окху аято хьакхетош дерг. «وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر» бохуш дерг дуй. Цундела вай, масалан, цхьана сагана тӀе хало тӀе Ӏоттаелча, и собаре кхайкха дезаш ду-кх вай. Иза вайна тӀехь долу ваджиб ду. Иза вайна тӀехь долуш долу аманат ду. Вай, хьо, делахь, суна ма тӀе ца Ӏоттаеллера, суна цхьа хало яцара бохуш, юьстахваьлла Ӏийша йолуш вац-кх хьо. Ахьа хьан вешанна тӀе Ӏоттаделла долу хӀума, цунна гӀо а деш, дӀавоьду хьо и собаре кхойкхуш. А Делан элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, кху некъа тӀехь, хӀинца олу-кх, делахь, масала, хала бу и некъ, нах махкара боху, гергара нах хьийзабо, тӀаккха давление а хуьлу, вид на жительство а ца ло, ваха меттиг а бац, вай тӀелоцуш меттиг а бац, олий ойла йо-кх, масалан, делахь, иштта хала хиллий техьа Делан элчан заманехь аьлла. Хилла шуна. Валлахи, хилла-кх. Делан элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цкъа а цкъа Ӏарбошна юкъахь доьзна лелла а доцуш долу хӀума цунна тӀе Ӏоттаделла шуна. Шен махкарша иза аьлча шега, иза хьахдича, иза тешна а вац шуна. Шена элчалла доссалахь, хьо махкара воккхур ву аьлча, иза тешна а вац шуна. «وأو مخرجيهم», аьлла цо. Ша муха воккхур ву цара махкара аьлла. Махкара веккхина шуна, шечара веккхина шуна, шен къомано веккхина шуна. ТӀаккха цунна тӀаьхьа шайга лелош дерг лела а дина шуна, тӀе чуьйраш юьйцуш, ламаз деш лаьтташ вон тӀе чуьйраш юьйцуш. ТӀаккха, масалан, зудабераш цӀа даьхкича марера, я, масалан, бойкот гӀиттош, масалан, шиъ йоӀ марера цӀа яйтина шуна цунна, масалан, цунна дин тӀехула. ТӀаккха гергара нах хьийзош, цунна накъостий хьийзош, Ӏазап деш, таӀзар деш, бойуш, ша мел дерг нисделла шуна Делан элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха иза юхаваьлла вац. ТӀаккха юхаваьлла вац. Муххале а Делан элча, Ӏалайхиссалату вассалам, къинхетам болуш. Иза чудуьллина лела а ца лелаш. ТӀаккха шен мостагӀчуьнца а цхьаьна даже, шен мостагӀчуьнца а цхьаьна къинхетаме волуш Делан элча, Ӏалайхиссалату вассалам, чекхваьлла. Цунаха Ӏеламнаха олу-кх, хьо тахана, масалан, хьо бакъволу, хьо дин дезаш валехьа, хьо ийман диллина бохуш хьо валехьа, хьо Дала Къуръан чохь бохучунна хьо муьтӀахь валехьа, «إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة», аьлла-кх сийлахь волчу АллахӀ Дала. Сийлахь волчу АллахӀ Дала эцна ша боху бусалба нахера. Эцна ша. ХӀун эцна? Я АллахӀ, ахь хӀун эцна тхоьгара? Эцна ша цаьргара даьхний, церан синош боху АллахӀ Дала. ХӀун хир ду тхуна тӀаккха? Эцам эцнера ахь. ХӀун хир ду тхуна? Шуна ялсамане хир ю аьлла. АллахӀ Дала вайна дуьхьал елларг, вай синош а, вай даьхни а, вай дӀаделларш а АллахӀ Дала вайна дуьхьал луш йолу, вай царний сов дегархо лелош ву АллахӀ Дала. Цо вайна луш ерг ялсамане ю. Вай цуьнга кхин цхьа а бехкам хӀиттош бац. ТӀаккха Ӏеламнаха олу-кх, хьо, бакъволу хьо АллахӀца хьо эцар-йохкар йинчарах хьо валехьа, хьо хьайн дегӀ, хьайн са, хьайн даьхни, хьо кхуьур доцуш хьо валехьа, АллахӀе дуьхьа, Делан дин дуьхьа. Хьан дийца бакъо яц, я хьан, яра иштта далехьарий, я вуьшта далехьарий, яра иштта дуй, яра вуьшта дуй, хьан мах бийца бакъо яц боху Ӏеламнаха. Мах хилла баьлла бу хьуний АллахӀний юкъахь. Цундела тахана, масала, айхьа дӀаделла долу товар дуй, цунаха Цу хьокъехь къийсавала йиш йолуш вац хьо Аллахьца, хуьлийла и даьхни, хуьлийла и са. Цундела вай муьтӀахь хила дезаш ду. Вайна дезарг леха дезаш дац. Вайна дезачу агӀоре дин кӀелтетта дезаш а дац вай. Вай дин хаза а ду, цӀена а ду, массо а хӀума вай динехь вахдиллина а ду. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, тахана цхьаболчара Делан Элчано лелош хилла шуна, политика лелийна шуна цо, Делан Элчано керстанахца юкъаметтиг лелийна шуна, иман диллинчаьрца, иман диллина боцучаьрца, и мел дерг лелийна ду шуна, амма шен доза а лардеш, Аллахь Дала дӀахӀиттина долу дозанаш лара а деш. Дозанаш дохадан йиш йолуш дац вайна тахана цхьа пайда гора, я цхьа маслахьат гора, я цхьа хӀун дика хӀума дара аьлла, дозанаш хеда а деш, Делан дозанаш тӀе бӀаьргаш дӀа а къуьйлуш, вай муьлх-муьлхха вайна дагадеана долу хӀума, вайна лиъна долу хӀума леладан йолуш дац вай. Вайна цу тӀехь мел чӀогӀа пайда го хьа. Дала а, Делан Элчано магинчу агӀор вай леладан, вай леладан йиш а ю, вай лелош а ду. Амма Делан дозанаш дӀатийса йиш йолуш дац вай. Цунах бакъволу а вайна хӀуманна тӀе кхачо гӀерташ делахь, вай декъал хила вай лууш делахь, вай барт цхьаъ хила вай лууш делахь, вай сен гондахь гулдала деза аьлча, я муьлха некъ бу вай цхьа вовшах тухур болу некъ вай аьлча, иза бен бац шуна. Делан Элчан заманехь уггар чӀогӀа оха дуьнен тӀехь хилла болу мостагӀалла хилла долу и тайпанаш оцу дино бен вовшах тоьхна а дац, оцу вежаралло бен вовшах тоьхна а дац шуна. Царна юкъахь йолуш йолу хьагӀанаш, национализмаш, кхераш, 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 и ша мел дерг дӀадалар бахьана, цхьа бахьана бен дац шуна, и дин ду, и Делан Элчано хьадеана долу суннат ду иза. Оцу суннат тӀаьхьа а баьзна, шайн дегӀан лаамаш охьа а теттина, шайн личный хӀуманаш дӀа а къевлина, хилла йолу проблемаш йиц а йина, и цхьана некъа тӀе а бевлла, уьш цхьа вежарий а хилла дӀахӀиттича бен церан аьтту хилла Делан Элчан сахьабаший. Цундела вайна а хаа деза иза, вай балар, вайга а далар доций, иштта бен. ХӀунда аьлча массо а хӀума ца йиш, недостаток йолуш ма хуьлий, любой идея, любой идеология, любой цхьа хӀума, вокруг чего можно собраться, иза идеально хьуна карор дац. Идеально хьуна иза карор дац. Делан Элчан суннат доцург, Делан Элчан дин доцург, иза бен вайна карор дац шуна. Цундела цу гондахь вовшах кхетча, дуьне гор хӀоттийна шуна Делан Элчан сахьабаша. Цу гондахь вовшах кхетта, цу тӀехь уьш дӀа ма баханехь, дуьне гор хӀоттийна шуна. Цу тӀера уьш дӀа ма бевллехь, уьш дӀа мел бовла а, дӀадолуш, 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 дӀа а дахана, дӀадаьлла шуна иза. Тахана вай ког билла, бусалбачу нехан ког билла шайн мохк бац, шайн да волуш, шаьш дай болуш мохк бац шуна тахана. ХӀунда бац? Вай аслан тӀера дӀадевлла дера. Вай бухана тӀера дӀадевлла дера. «نحن قوم أعزاء، أعزنا الله بالإسلام», Ӏумар, радияллаху анху. Вай Аллахь Дала сийсаз хилчера, ислам дин дарца сийлахь дина къам ду вай аьлла Ӏумарс, радияллаху анху. Уьш хила-хилла, дин дала я цхьа паччахь воцуш, я цхьа куьг доцуш, я цхьа тӀетовжийла йоцуш, я цхьа дин доцуш уьш вовшахтухуш. Иштта лелаш хилла уьш, цхьанне дош хеташ ца хилла уьш. Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, вовшах а тоьхна, цхьа барт бина, цхьа дин дина, цхьа кхетам бина, цхьа некъ белла, дӀабахийтина уьш, дӀабахачул тӀаьхьа цара цу хенахь хилла йолу Россия, Америка яри, тахана йолуш йолу, масалан, ши держава эр ду-кх вай. Уьш цара гор хӀоттийна цу 30 шар чохь гор хӀоттийна цара. Цундела иза цхьа, муха олу цунах, цхьа невозможно хӀуманаш дац уьш. Тахана герз дуй, иза дуй, кеманаш дуй, эрам ду, уьш цу хенахь хилла шуна иштта превосходство. Амма вай коьртаниг хӀун ду, коьртаниг меттехь дерг ду. А меттехь дерг вай нисделлачул тӀаьхьа кхидӀа дерг хала дацара. Цундела вай цу гондахь болх бан беза вай, цу тӀе вовшах кхета, цу гондахь вай маслахьат лаха къахьега деза вай. Цу тӀехь ас сайн къамел дӀадерзадо. Сийлахь волчу АллахӀ Дала нийсо езачарах дойла вай, сийлахь волчу АллахӀ Дала цу тӀехь чӀагӀдойла вай, сийлахь волчу АллахӀ Дала цу тӀехь далар лойла вайна. والحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أبو علي. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. آمين وإياك أخي، بارك الله فيك. جميل. Efendim? Efendim? السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. آمين وإياك أخي، بارك الله فيك. Алла реза массарна хийла. По-турецки точно, Да. С пахом точно. Мощнейший тема. Салам алейкум. Иштта вехна низма. Ва алейкум ассалам. Так. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху. Так. Ӏарбой атеист мичара бу техьа сан чу бу? Ой, башхала цаш. Абу Халид. А. Ох, дин агӀор, эдра чуч луш бу хошинс. Милш бу чуч луш баш? Жугти, шиаиш. ХӀун эр ду аса? Вежарий бу кхо довдел. Дала шина агӀор аьтто бойла аьлла. Дала кайо кхел те массери. ХӀума дийр дац. Иран. ХӀума дийр дац, уьш вежарий бу, уьш цхьа жимма просто цхьа кӀезиг-мезиг искра яьлла царна юкъа долуш ма волуш вежаршна юкъа. Ӏумар ибн ал-Хаттаб. Уггаре жуьгташна герга болуш болу нах бу-кх уьш кху дуьнен тӀехь. Шайн жуьгташна юкъа даже тобанаш елла царна дуккха а герга болуш дуй, церан динан. Ӏумар ибн ал-Хаттабс, الروافض حمار اليهود، حمير اليهود، يركبونهم كما يشاءون. Бакъ ду. Кхетарий шу? Виранаш ду уьш аьлла. Жуьгти виранаш ду уьш аьлла. Шайн луъучу агӀор тӀе а ховшийла дӀабоьлху уьш. Ва алейкум салам, из Ташкента боху. Хеш ду уьш. Вир дац, Абу Халид. Вир обычно цхьа бета гӀаж тухуш леладо-кх иза. Гинери а, дуьрста а йоцуш, халакъ цхьа ара. Мисрича кху дар гӀай виран. Сразу иза аьлча мисрича даг баркати хаса. Мисрича леш даг гӀай. Мисрича гӀох тӀера цӀо кхаъ йоккху, оцу метте сар беттар царна дуй. ХӀоьрар, иштта хӀоьрар. И вир дац, цо шаьш аьлларг дан а ца дина, царна чӀогӀа оцу йохна. Сий дийа болчара. ХӀа, ну да, иза ду цигахь, шайн просто вуьш, шайн дагахь цхьа нахана герга. ХӀа? Вара ахи. Хеш вацон. Фатхьа хеш вацон. Ӏумар ибн Хаттаб, Дела реза хуьлда, цо аьлларг дац. ХӀа, хӀа. Тара хеш хир ву. Равафидж, а церан вир ду, варш ду ара дац жуьгташчи. Эцу кепара эцу вир ву. Шен метте дӀахаийта еза аьлла, дӀасадоьхна ду цара боху аьлла. Да, ша говрийн меттан хир ду-кх цунна. Цхьара шейх Ӏабдул-Ӏазиз ТӀарифи дош дуьйцуш вара. Ӏабдул-Ӏазиз ТӀарифи. Шейхс боху: «من صور عقوبة الله للظالم أن يسلط عليه ظالما آخر يبتليه به، ويكفى الناس شر الظالمين». СубхьаналлахӀ, вовшах чучбоьлху, да? Иза хила йиш йолуш ма дуй? Да, да. Цхьа зуламхо, то есть, АллахӀ Ӏазза ва Джалла зуламхочунна беш болу бекхамах ду хьуна, тӀаккха кхин волу зуламхо цунна тӀе тосуш. АллахӀ. Иштта, зуламхойши церан и вон дуй, юхатуху АллахӀ Ӏазза ва Джалла цаьрга вовшаха бекхамаш бойтуш. أو يلبسكم شيعا بعضكم بأس بعض. Цу тӀе тевжина аьлла боху цо. Мегар ду. Тхойш хеш ма вуй нормально? А, всё так. Тхойшин бехк ца хилла Фатхьа. Абу Халид, хаттар ду хьан. Цхьа тема муьйту те ши хаттар ду сан. Дарурате хьарам хьанал ду аьлла. ХӀинца къоида. ТӀаккха хӀинца, нахана масал далаш даим хӀу олу. ХӀинца хьо санна, пустыня вуч валахьа, хьагал хьалеш валахьа, хули, хьакъ хули, я къаркъ хули, хӀун хьанал хӀуш ду аьлла. ХӀа. ТӀедугӀу дарурат ду аьлла. ХӀа. Хьакъикъато хьалла, иза кхетам жижига цӀе виъча хьо, хьуна кхачаме хуьлу дац волу ца волу. Ала къаркъ мелча, иза, цо, хьуна кхин хьагал тӀе вуьсучу хилча, иза, и масал даьлла нийса ду иза, цхьа хьадисанга хьахьина ду иза. Цхьа хаттар ду, шолгӀа иза вай ду. Ну, цигахь иштта масалан, олуш ду иза, ну, цо, масалан, хьагал дӀаяккхаш, тайп-тайпана ма хуьлу къаьркъанаш, масалан, финиках динарг хуьлу, виноградах динарг хуьлу, тайп-тайпана хуьлу, тӀаккха хьуна, масалан, ахьа цхьа водка представлять ма делла сразу, масалан. Ткъа цундела уьш, тайп-тайпана хила йиш йолуш ду уьш, там, масалан, мелча цо, адам, масалан, леш долчуьра кӀелхьардаккха йиш юй цо аьлча, кӀелхьардаккха йиш ма яй цо, муха дийча, там, питательный ду, кхидерг ду, там, ши цхьацца пайданаш бу цуьнан дуьхьа, масалан, бахой. Ткъа цундела, адам дуьйчуьра кӀелхьардаккха йиш юй цо, даккха йиш ю цо. ХӀета, дуьйчуьра кӀелхьардаккхар ма дуй кхузахь, дуьйчу просто хьагвелча молуш ма дац и къаьркъа, масалан. Просто хьагвеллера аьлла. Тамам, джазакаллаху хайран. Ва ияка. ШолгӀа хаттар, цу къоди ца хаттан, хаттар ду иза. Иза къоди ша цхьа дозанаш дуй цунна, я, масалан, общий правила ду, хӀинца дарурат хьарам ма хьарам ду аьлла. ТӀаккха цигахь шайн цхьа исключенеш хьарам, хӀума хьанал ца хуьлуш цхьа исключенеш юй цигахь. Или вӀалла цхьа барам буй цигахь, хӀинца иштта хӀума хилча, тӀаккха уже или хьарам хӀума, муха хилча, хьанал ца хуьлу. Куфр ца дуьйцу именно иштта хьарам хӀума. Баракаллаху фик. Фика баракалла. Делахь, аса дозанаш тоьхна, цхьа тӀерг тоьхна вахьдиллина хӀума дац цигахь, ад-дарурату тукъаддару бикъадариха, олу Ӏеламнаха. То есть ад-дарурату тубихьул махьзурат олу и гур хьалха. Ад-дарурату тубихьул махьзурат олуш, масалан, правило юкъа юьйцург. То есть цхьадолу мегаш доцуш долу хӀуманаш магадо дарурато. Дарурато. ТӀаккха и дарурата, вукху правилас хӀун боху, вукху къаидато хӀун боху, ад-дарурату тукъаддару бикъадариха боху. То есть и даруратан барамма, то есть даруратан и барамма шен хьоле хьаьжжина ду аьлла. То есть, масалан, и цуьнан оценка юй, цуьнан оценкига хьаьжжина и дарурат лоруш ю аьлла дуй. А цундела иза Ӏеламнаха юхадерзо деза, масалан, цхьа определённый вопрос хилча. ХӀунда цхьа иштта цхьа тӀийриг тоьхна цхьа хӀума дац цигахь, амма, ша дарурат хуьлу, дарурател кӀезгойг хьаджат ю, масалан. Хьашт ду. Кхетий? Хьашт хилча, ца хилча чекхвала йиш йолуш хӀума ду. Дарурата ца хилча, масалан, ца дича цхьа, гӀуллакх хир доцуш, масалан, хӀума ду, вай ма-аллара там, и жижиг ца кхеллича, маца лийр волуш, масалан. Ткъа иштта долу хӀума, и дарурата, как бы, оценивается по обстоятельству боху ду-кх. Дарурата тукъаддару би къадари. По обстоятельству оцениваться деш ду. Цундела, и Ӏеламнаха дуккха дийцина ду иза, масалшца, кхечу хӀуманца дуккха хӀуманаш дийцина ду. Но хӀинца обязательно хӀинца цхьа конкретно хӀинца хьуна хьа а лаьцна, иштта цхьа барамаш болуш хӀума дац цигахь. То есть куфри, ширки, ислам дин чуьра вухуш долу хӀуманаш уьш кху юкъе догӀуш дац, муха дийцча. ТӀаккха и, масалан, куфр магош йолу меттиг а вайна йовзуш ю, иза икрахӀ ю, иза даже уж дарурат яц, цигахь уже цу юкъера арадолу иза как бы. ТӀаккха, то есть нуьцкъала дайтина долу хӀума ду иза. ТӀаккха, и цундела иза, хьоле хьаьжжина хир ду-кх иза, валлаху аӀлам. ХӀинца, цхьа вайша царна и хаттар дуьйцуш дара, Ӏаш вартӀаш дуьйцуш хӀинца. Цу цхьа байт дагахь дара, кхин хьаяц. Не хьакхалуш ду, дарурата, хьакхалуш ду хӀума дац, эцу хьарам хӀума хьуна дарурато хьанал ца до аьлла. Нехан хьакъ дуй цунах хьакхалуш долу. Цхьа байт яьлла иза со. ХӀинца и иштта масалш цхьаьна, хьуна дагадогӀуш цхьаьна ала хӀума хӀора дарий хьуна? ХӀора ду. Масалан, хьо вуьй ахь зина ду боху хьоьга. Я, масалан, Я ахь вен ца вуьйхьа, да, икрахӀ вопрос, то есть, да. ИкрахӀ вопрос. Да, икрахӀ вопрос, то есть, ас хьо вен ца вуьйхьа, ас хьо вуьйр ву аьлла. Иза икрахӀ вопрос ду. Иза икрахӀ лоруш яц кхечун хьакъ царна доьзна хилча. ХӀан дарурата кхечун хьакъ доьзна хилча. Муха хир дара иза, не знаю я. ХӀума лачкъо мегар дуй? Нехан даруратехь. Масала, нехан хьакъ доьзна ду. Делахь, даруратехь хӀума лачкъа магам ца до иза, муха дийцча, мегар дуй аьлча, но, масалан, маца леш валехьа, лачкъо йиш ма ю цунна, как бы, хетий? Лачкъош дарурат, кхоллаш ши, да, дарурат лаби хила йиш йолуш яц иза, то есть ши хьаштал, мацал вал ца валлал, масалан, дуй, и ши таханен валлал, масалан, дуй. То иштта хӀума, тӀаккха цо бохуш йолу правила царна, опять же, кхочуш ма ца хуьлу иза. Кхетий? Нехан хьакъ ма дуй, ден даьхни, масалан. Ткъа иштта меттехь Ӏумарса, радияллаху анху, иштта меттехь, хьад ца йина йолу меттигаш, и меттигаш ю олу цара. ХӀинца и дарурат дуьйцу цхьа хаттар гаьна суна. Хьалха цхьа ши-кхо шо хьалха эфирехь хьахийна дара иза. Делахь. Бусалба саг дӀавигча, цуьнга цхьа кхин саг лаьтта ве алара, цунна йитта ша даьржа, цунна мегаш дац аьлла, хьарам ду аьлла. Да. Со галт ца ваьллехь, иштта аьлла хӀума. ТӀаккха хӀинца цхьа бутт хьалха иштта и тема тӀекхачийра тхо. Цигахь хьуна 8 шо лахь, хьо икра чу вууш ву хьо. Цундела хьо 8 шо волуш икра чу веш, а цхьанна цхьа кхинаг лаьтто хьа, хьуна хьарам хилар дуьйцур дац иза, суннат ду хьарам бан, ду да? Аьлла, хьарам ца хьакхуш дац бари. Цигахь это возвращается вопрос твоей такъвы аьлла. То есть хьан благочестие. То есть аз дац. Да бакъо ю хьан, сдавать бан, типа. Но аз дац, тича хьуна къа дац баца, именно шариатский хьукм хьан къа дац аьлла. Муха дича хид, لا يكلف الله نفسا إلا وسعها. Аллаха хьуна хьоьга ца далуш долу, хьоьга тӀедиллуш дац, муха дича. Сабар дела. Иша муха дича адамига ла ца луш долу хӀума, ла ца луш долу хӀума ла Дала тӀедуьллуш дац, муха дича. Ла луш дегга, тахана, масалан, нехан хьакъ царна доьзна долу хӀума, иза лардан дезаш ду. Вай иза хьахдиркх, масалан, ахьа, яр саг ве ца ве, ас хьо вуьйр вон аьлла хьуна, кхерам тесна хилча, масалан, зуламхочо. И хьан саг вийш яц, хьо кӀелхьара воккхуша саг вийш яц, хьан кхузахьа хьо кӀелхьара воккхуша, я хьайна тӀера таӀзар дӀадаккхар хьама кхин вег кӀела а вахатин, цунна таӀзар дайта йиш яц хьан, я иза вейта йиш яц хьан. Цунна таӀзарах иза верха ахь жоп лур ду. Дуьнен чохь жоп дала дезар. Далла гергахьа, хьо, муха оцунна, хьуна бехказло хир ю яц, иза уже хьан хьоле хьаьжжина хир ду, хьоьга ла далар, ца далар. Амма дуьнен чохь жоп дала дезар дуй хьан цунна, жоп дала дезар ду хьан. Масалан, вуьйкх ахь вийца а вийцина, хьан валина волу саг тугӀи цо вуьйкх, масалан. Хету ахь пӀелг хьажийна хьан валина волу саг цо тугӀи вуьйкх. ТӀаккха цунна жоп дала дезий хьан, масалан? Хетта, Абу Халид, جزاكم الله خيرا. وإياك، بارك الله فيك. زادكم الله علما وفهما. آمين وإياكم، أخي. جزاكم الله خيرا. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته، أخي. Ваша, ешра чамансара? Цхьан теман, цхьан ши хатта дархас, тхо новда, цхьан ши хатта дархас цхьан теман. Давай, бисмилла, кхераме дац алва. Оцна, короче, жига дац, хоза Европа. Шу со кхуза, иза дукха йолуш цхьа цхьа орша зил сур, иштта нах магадо боху кхуза. Люди Писания, туда-сюда, короче, туькан чохь долу жижиг цер дин, цер бежан масада кута мин хилч, мегаш дуй, короче, цхьа могуч дуй, а хезира сур, цхьа дац, дац. Баракаллаху фик. Валла, хӀора эфире дуьйцу ду иза. И жижга Делах тешаш болчу нах, я жайна дуьрсина болчу нах олу, Ӏелимаш жайна дуьрсина болу нах. Иза керист нах жӀарна Ӏибадат деш берш, жуьгтий бу-кх, масалан. Уьш шайн хӀуманах тешаш болчу наха, цара урс хьаькхина иза нагахь санна далехьа, иза билггал вайна хууш а долуша, урс хьаькхина иза далехьа, тӀаккха дан йиш ю вай иза. Къуръан чохь, Суратул Маида чохь сийлахьчу АллахӀ Дала хьахдина ду иза, магадина ду иза. Амма тахана Европехь, муххале а Европехь девзаш долу низамаша вайна ша урс хьакхара мегаш ца хилар ду, муххале а иза Ӏазап лоруш ду цигахь урс хьакхар. Ткъа иза цига урс хьакхар гӀуда тухуш а ду цигахь. Ткъа цундела иза урс хьокхуш доций билггал ду цхьайолу меттигаш йоцург. Суна цхьацца вежарша, цу юкъахь болх беш вежарша дийцинера суна, цхьайолу меттигашкахь иштта дехар дича урс хьакхича меттиг ю. Вуьшта ша ослунгахь урс хьокхуш дац цигахь. Цундела хьуна урс хьокхуш доций хиъча, и бусулба саго и дийна хилча, урс хьаькхина ца хилча, иза де мегаш дац иза. Не то, что керист нах, жуьгтий. Бусулба саго урс хьаькхина доцуша, иза дийнехьа, я коьртахь жӀов тоьхна, я ток тоьхна цо дийнехьа, иза дан йиш йолуш дац вай. Валлаху аӀлам. Мегаш ду, кхетта со, ю шалха хаттар, цхьа век кхузахь, турецкий диканаш ас, туса, арабский, турецкий, афганский, чула дийла шо. Цхьа век кхузахь цо, именно туркаш духуш долу жижиг, короче, оьцуш дац ша, цхьа юкъахь дукха мушрик нах бу, иза вожал цхьа къаст боху цхьа нах дац. Ӏарбоша, афганцаша царна хӀума ца олу цара, чисто туркаша царна, а вуьшта именно туькан чохь долу жижиг ца оьцу цара, а вуьшта цара еш яра, буху, масала, донер ала хела. А юуш цара боху нах, короче, да, иштта, и туркаша къастабарш хӀун ду те, суна лаьцна ма хаьа хьуна. Цунах лаьцна Аюпас эр ду. Абу Къадамас бахьа? ХӀаъ. Аюб бей. Да, ваша, туркоша ерриг дукха иштта хьажа везаш. Дуьсуш верг бусулба стаг вац. Любой туркочо дийна жижиг даа мегар ду аьлча, мегар дац. Хьуна ца хаьа, хӀунда аьлча тахана туркой бохуш, туркой къам юккъахьа, инзаре дукха къаьмнаш, туркой гражданство йолуша, уьш бу Ӏалавиташ бу, инзаре дукха шииташ бу, до романаш олу церан, цыганаш, уьш бу инзаре дукха. И дукха хьолехьа, и жижиг хӀума лелош категориш, лахара хӀума туркоша, и белхаш кӀезиг до, и царна долуш долу белхаш. ТӀаккха и цхьа лахара болу хета, цхьа волчунна мислиг болх бар. И цунаха хьажа везаш ву-кх и жижиг, ламаз, марха долуш бусулба стаг вуй, а жижиг дуьсуш верг юха. Кхин цара цу Европе Ӏу лелош ду, ну, кхузахьа билггал, кхузахь жижиг лелош болчу наха тоьшалла деш дуьйцуш дерг вирсаш ду боху духкуш. Кхара дуй, дӀа а оьцуш, дохка а духкуш, уьш мичахь духкуш ду, дукха хьолахь ца хаьа суна, кафеш чу кхоьхьуш ду уьш, иштта меттехь хуьлуш ду хьолахь. Цундела и цхьа шеконаш йолуш хӀуманаш дуккха а ду цигахь, жима само езаш хьал ма ду цига, миччахь хилча а. Аллаху аӀлам. Афганча надёжный. Афганча надёжный хета, а туркаш ялла. Да, цхьа кетар мези ду афганча туркой. Да, ду. Хьарбой гӀолехь бу падик ас по-любому. Так. Прага хаттар мичахь дара тӀе? Как связаться для вопроса? Вайнах. Ох, Telegram чу хьай оз сани дала ишо, вуьшта оцу вай Telegram хьехамаш аьлла, цига чу бот йон специально гӀоттина для вопросов. Цу чу дазо ишо. Ассаламу алейкум. Ва алейкум салам ва рахматуллахи ва баракатух. Салам алейкум. Хаттар ду. Беран балчу тӀе барт яккха мегий боху? Ларлавелчхьана. Жима бер дуй чоьхьа? ХӀаъ. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Можно ли на неверующего работать как телохранитель бах? Бусулба сагана керист саг ларвеш болх бан йиш яц муха дийча. ТӀаккха бусулба сага керист сага шена тӀехь прямой иштта мо оцу эла дайта бакъо йолуш вац, болх бан цхьа мо принижение йоцуш, цхьа обычно болх хилча, болх бан йиш ю, амма цхьа эла дайта йиш йолуш вац бусулба саг, валлаху аӀлам. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху. Где ссылка на Telegram? Вай, из ерсан канал йон, вайнах. Те хьехамаш аьлла канал яц Telegram чохь. Цу чохь йон бот чу кхуьссина анонс юкъахь. يا أخ العرب، طاب يومك في حفظ ورعاية. جزاك الله خيرا، Зазу. Так, ведущий вопрос, как религия, да? А, вот меттехь язйина он, Нухьо язйина он. Ведущий вопрос, как религия или вера помогает против депрессии? Можете объяснить? Ну, религия по-любому помогает. Религия, вера в предопределение, как бы ни было, это помогает человеку. То есть в балансе, в психологическом балансе тоже. В основе у человека, нохча хир ву кхин, наверное, кхуза веана хилча. То есть ша аслунгахьа саг ша цунца ца тамаш, я цунца дуьнен хьокъехь долуш долу хӀуманаш, и цуьнан Делах тешар гӀийла хилча, цунах, масалан, Делан кхелах тешар гӀийла хилча, цунах хало хуьлу кху дуьнен тӀехь шена тӀе Ӏотталуш долу хӀума дӀадахьа, масалан. ТӀаккха ахчанца дерг хилар, балхара дӀаваккхар хуьлу, кхидерг хилар, масалан, и цунна вала а воьжна хуьлу-кх иза. ТӀаккха и цунна Делах тешар гӀийла мел хуьлу, цунна бохам чӀогӀа хуьлу дуьненан хьокъехь долуш долу хӀуманна. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. ТахӀаджуд ламаза тӀехь доӀа дан муха дан деза боху? Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. ДоӀа хьайна луъучохь дан йиш йолуш ву-кх хьо, тахӀаджуд ламаз динчул тӀаьхьа хьайна лаьа сужудехь де, хьайна лаьа куьйгаш хьалайдай де, хьайна луъучохь дан йиш йолуш ву-кх хьо. ВаллахӀу аӀлам. Ихсанов боху, всю жизнь верил в Аллаха. ХӀа. Салам алейкум. Алейкум салам ва рахматуллахи ва баракатух. Да, мегар дарий хьо? Мегар ду, ахи, баркалла. ВаллахӀи. ВаллахӀи. Европехь долу хьал дац, нах лаьцна цхьа хаттар дара сан, масала, йохкаэцар дац оцунах. ХӀинца кху машен юхкучу хенахь, хӀинца техосмотр олу цунах, машенна цхьа чекх ца яьккхича, и некъа тӀе яккха йиш йолуш ю аьлла, цхьа кехат ца яьккхича, и машенна лела ца йойту, дӀайоккху. ТӀаккха иза дукхахьолахь, и машен юхкучу хенахь оьшуш хуьлу и кехат, и ца хилча, оцу машенан боху мах хьа ца ло хьуна, амма и ахча тӀе ца делча царна, и цара чекх ца йолуьйту-кх эцу, контроль техники олу цунах. Оцу тӀехь хьан тогар бац, масала, и бег белахь, и тогар бегий бохуш, цхьа оьшуш долуш долу хӀума шайн ах хьаккхархьама тӀеяздо-кх цара. Ах цара цхьа ханна а лой, дӀавохуьйту хьо оцу хан чохь, и дайна хьан вагӀахь чекхволуьйту. ТӀаккха и хан тӀекхачале юха кхиниг галъяла тарло хьан, доцца аьлча, и царна тӀелуш долу и 20-25 евро ахча дац, и тӀе ца делча, хьо чекх ца валийта, шадерг до-кх цара машен. Со, масалан, тахана со цу хӀуманах шеконехь волу дела, ас и хӀума а ца деш, со иштта хьавеана, со чекх ца валийтина, хаттар лур ду ас аьлла. Иштта хьолехь и ахча тӀе а делла, чекхвала мегар дуй, делахь а юхкучу хенахь, и машен юхкучу хенахь, и оьцуш волчунна оцу тӀехь хьан цхьа а проблема яц аьлла гуш хуьлу иза. ХӀунда аьлча ахь ахча делла дела цо хьо чекхвалийна. Иштта хьолехь и кехат даккха мегар дуй. ТӀаккха юхкучунна иза Ӏехавар санна-м ца хуьлу иза. Боху ду-кх сайн иза. Делахь, ахи, хьажалахь, цигахь хьал муха ду хаьий хьуна, хьо муха дийча ямарт хила йиш йолуш вац хьо эцар-йохкар ечу хенахь. Я, масалан, стандартная ситуация хилча, иза взятка хир ю, ахь лучиг взятка хир ю. Масалан, и лампа хийца-хийцина тӀе а вахана, иза чекхъяккха йиш йолуш валахь, чекхъяккха йиш ю иза. Амма цара шайн хӀинца, масалан, массо меттехь ду-кх и меттигаш, массо меттехь а ю, Россияхь, Европехь, массо меттехь ю-кх уьш. Хьо цара чекх ца валийтархьама, иштта хьуна Ӏиттарш еш, резина хийца цхьаъ де, важа де, фара хийца, яра дукха светло ю, яра дукха тёмно ю, кхузахь цхьа треск ю бохуша. Цара хьо специально и дош хилча, то есть хьо чекх ца валийта, и иштта меттехь цхьа хуьлий, цхьа муха хуьлу, хьо гаишникан 500 рублей ло ахь, я Ӏедалан 5000 рублей ло ахь аьлла, масалан, цхьа вопрос хуьлу хьан Ӏедало сацвича, масалан. Иштта долуш санна, то есть хьо ца делча ца волуш меттиг хуьлу-кх, масалан. Иштта хӀума хилча, и делча, Аллаху аӀлам, къа хир дац иза. Амма ша аслунгахьа, если хьан чекхвала йиш йолуш, то есть хьо низам, оцу Ӏедало хӀоттийна низам ма дуй иза. ТӀаккха машинаш тӀехь долуш долу низам а цигахь и лардарх цхьа а галдаьлла хӀума а дац. ТӀаккха, хӀунда аьлча нехан кхерамазалла царна доьзна вопрос ду иза. Нехан кхерамазалла хьалха яьккхина, цара гӀиттина, масалан, бехкамаш бу уьш. ТӀаккха и бехкамаш кхочушбан безаш хуьлу, масалан, и техосмотр хир, тюф хир ю-кх ахь юьйцург, наверное. Цунаха и хӀуманаш лардан дезаш ду. ХӀа, и хӀуманаш лардан дезаш ду. ТӀаккха и тюф а, масалан, шен хьакъ ма дарра чекхъяккха йиш ю, масалан, боху, и чекхйолуш хилахь, чекхъяла хьакъ яцахь, значит, хьан машен дукха тиша ю, дукха пайдана яц, я мотор галбаьлла ю, масалан, мотор галбаьлла болуш, ши туьма а делла, масалан, ахь тюф йоккху, а ваха а вуьйду и машен дӀаюхку ахь, масалан. Мотор галбаьлла бу, я даьтта дууш бу, я билгал ца доккхуш. Масалан, боху, иза ямартло ма ю адаман ешшиг. Цундела и хӀума хьоле хьаьжжина хир ду. Цара хьуна хуьттаренаш лелош, то есть яр ду аьлла галдаьлла хӀума долуш, хуьттаренаш цара хьуна лелош елахь, тӀаккха дала йиш хир ю хьан иза. Вуьшта аслунгахьа дала йиш яц, цара гӀиттина болу бехкамаша, масалан, нехан кхерамазалла царна доьзна долу дела, уьш лардан дезаш ду. Валлаху аӀлам. Алла реза хуьлда. Алла реза хуьлда. Оцу тӀе хьалха лобовой бӀаьрга тӀехь яьлла йолу цхьа жим, шайн цхьа оьцучунна я и лелочунна цхьа новкъарло а йоцуш, цхьа кӀезиг иккхам бу, и вообще гуш бац иза. Масала, цхьа тӀулг кхаьчна, цхьа точка бу оцу тӀехь. Иза тӀеязйой цара, Да, да. Иза а хийцамаш бу. Ну, хьажал, хӀинца даже хӀинца оцу тӀадаман, масалан, хӀинца лобовой ду, цунах 500 евро доьху, масалан. Ай тӀадам кхетта ду, и лобовой, 500 евро доьху цунах, масалан, боху ас. ТӀаккха и ши туьма а делла чекхволу хьо, масалан, и лобовой хийца ца хийца, например, боху аша, масал далийча. А хьо юртачу хенахь, иза тидам бан безаш ду цу хӀуманна. А юртачу хенахь, масалан, хӀан, хорошо, туьфа-м чекхйоккху аша, хорошо, ши туьма делла 500 евро ца делла, ши туьма делла чекхйоккху аша иза. ХӀунда ас специально муха коча бохур бу ца хууш, хьийзаш балехьа, царна и тӀадам карор бу, фари тӀехь йолу искра карор ду, треск карор ю, массо а карор ю, масалан, боху аша. ТӀаккха, но иза хьо юрташ хилча, например, юрташ хилча, оцу юрташ волу сагиг муха дича и билгалдан дезаш ду. То есть цунна ямарт хила йиш йолуш вац хьо. А иза иштта йинехь а, масалан, боху вай. То есть иштта цхьа серьёзный хӀума дац иза, масалан, тӀадам баларха, цхьа аварийный цхьа ситуация ма яц иза, муха дича. Я цхьа ямартло, цхьа къайладехка, цхьа хӀума дац. И юрташ волу сагиг иза аьлча метта тӀадам боху аьлла дуй, лобовой тӀехь. Валлаху аълам. Мегаш, Алла реза хуьлда. Алла реза массарна хир, баракаллаху фик. Иштта хьоле хьаьжжина хир ду-кх хьан цига долуш долу хьал. Ца валам ца волик чекх дац, ахча дӀаделлера ас. Ца я ма езар и туьфа яйта дац. Турца хьан, Турца чекхвали. Ха чекхвали, любой вариант. И чурта, и чурта, хилча. Баракаллаху фик. Ва фика баракаллах. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху. Дукха хаттар дуьйцу, вайна а ду суна, нахана а хууш дуьйцу. Иштта дукха. Примерно, календаре юкъахь я мега, ца мега а хотту со, пайден хилийра хотту со. Цхьана мистога тӀехь календаре юкъахь, как календарь, например, 70 лет кхаччалц, 80 шен лаахь, йойла шен луучо 100, йойла. Йина, цу тӀера хӀора де дӀа а доккхуш, или хӀора кӀира хьай дӀа а доккхуш, иза раз в неделю дӀа а доккхуш, вехар вала хетахь, шен лаахь хӀора де дӀа а доккхуш. И календарь йина, бусалба стаг ву, и шен чу хьала а веллина, иштта ас ма боху, и шен иштта тӀера хӀора де дӀа а долуш, и ша валар тӀекхочуш герга дуй хӀора ду аьлла, пайда хета суна юха. И тӀаккха, и ша валар дагахь хир ду цунна. Вайн диц ма лой, со санна дицло тӀаккха, дуьненах, самукъа долуш верг хуьлу, тӀаккха риццан тӀаьхьа веш верг хуьлу. Йича пайдена дуй, и тӀаккха бусалба нахана и календарь е мегий и шен иштта. 70 лет хӀотто ду цо или 100 лет хӀотто цо. ТӀаккха хӀора де кӀира мел ду, бутт мел болу, шен Ӏожалла тӀекхочуш, и календарь лахлуш хуур ду-кх цунна тӀаккха, мел сиха тӀекхочуш. Муха пайдена ду и дан? Делахь, пайдена ду дац иза, хӀоранна шега юхадерзар ду иза, муха дийча, цхьа валар дагадайча долу хӀума ша, в общем, новкъа дац, муха дийча, валар дагадайтар дика ду. Делан Элчано, масалан, кешнашка лела аьлла кхойга, например, валар дагадайтар ду шуна аьлла. Ша валар дагадайча шуна. Валар дагадайта аьлла, амар дина-кх цо. Ткъа ша валар дагадайтар дика ду, муха дийча, масалан, и денош дагардича, я цунна календарах цунна цхьа пайда хуьлахь, масалан. Цхьа наглядно хӀуманах муха дийча адаман цхьа асар хила ма хуьлий. ТӀаккха, цхьа адамийн хьаьжжина хир ду-кх иза, Аллаху аӀлам, цунах хӀун пайда хир бу, ца хаьа суна бакъдерг аьлча. Адаман иштта вуьшта хаа дезаш дара иза. Уьш ша календарь гӀоттайина, масалан, денош дира, иксовать деш, масалан, суна цхьа кхин. Постоянно цхьа гӀайгӀане вийр волуш хӀума иза делахь, тӀаккха мегар дац. Да, цхьа цомгуш валахь, масалан, именно и хӀума цхьа валарх кхоьруш, масалан, цхьа цомгуш валахь иза. Я, ма бахара, цхьа гӀайгӀане вийр, тӀехсовцо гӀайгӀане вийр валахь. Цхьа тазкир, то есть цунна хьехам хилийтар ша ду, цунах цо цхьа тӀехсов, цунна гӀайгӀа цо беш хилахь, тӀаккха цунна новкъа лемет ду. Адам тайп-тайпана ма дуй. Цундела хьоле хьаьжжина хир ду аьлла хета-кх суна, Аллаху аӀлам. Временный браках лаьцна ала. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху. Временный брак вай динехь мегаш яц хье. Вай динехь мегаш яц, я магош Ӏилма нах бац. Дуьххьара Делан Элча, алейхиссалату вассалам, веанчу хенахь, сразу хьарам йина хилла яц иза. ТӀаккха Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀижрат динчул тӀаьхьа билгалдеш, Хайбар дийнахьа кхайкхам беш, билгалдина ду иза, цу хенахь дуьйна дахьа. Иза Ӏеламнахана юкъахь къовсам болуш хӀума дац иза. Ткъа цундела временный брак мегаш яц. Иза шиитчийн дин ду-кх иза. Временный брак — это шиитская религия. Я жуьгтий, я шиитчий. Валлаху аӀлам. آمين وإياك أخي، بارك الله فيك. وعليكم السلام в Казахстан. Что в последнее время всё больше и больше красят ногти бах, наращивают их, пользуются косметикой и даже прибегают к операциям для изменения бох, внешности бох, вайнахо. Я всем сердцем порицаю, презираю, проклинаю эту мерзость и грязь, что они распространяют, ибо это угодно лишь проклятому Иблису, и стараюсь оградить от этого своих сестёр. Однако иногда вижу наших зятья, они настроены так же и позволяют сестре краситься, хоть и немного, но краситься. И я не считаю за мужчину того, который позволяет чужой дочери, сестре краситься, бох, не даёт наставления, бах. Да, позволяет ходить как угодно, и это распутство, бох, и проституция, простите за слово. И как брат своей сестры, какую силу имею, чтобы раз и навсегда пресечь это распутство, бох, грязь, мерзость и это. Да воздаст вам Аллах благом, бах, вайнахо. Алхьамдулиллах. Дика ву со, Дела къинхетам бу. Баракаллаху фик. Дела, иза муха дича тахана марехь йолуш йолу зуда майрачун жоьпалла кӀелахь ю, тахана хьо иза хоьттуш валахь, сан йишана хӀун дан йиш ю, масалан, новцан хӀун дан йиш ю аьлла хьо хоьттуш валахьа. Иза муха дича церан жоьпалла кӀелахь ю иза, то есть маре яханчул тӀаьхьа шен вешин, шен хьан нуьцу куьйгалла кӀелахь ю иза. ТӀаккха хьо дика-дика де ала, вон-дика ма де ала бакъо йолуш ву хьо. То есть амар дан йиш йолуш ву хьо, нехӀи дан йиш йолуш ву хьо, дӀадийца йиш йолуш ву хьо, човхо йиш йолуш ву хьо, дийца, хьайн ма-хуьллу бахьанаш леладан йиш йолуш ву хьо, дӀакхачдан, и сацдан дуй, хӀунда аьлча хьан йиш йолу дела иза, масалан, боху вай. ТӀаккха кхин а даккхийдерш лелош хилча, Дала тӀе ма кхаччалц, бахьанаш лелор дара-кх, масалан, иштта бахьанаш леладан йиш йолуш ву хьо. Амма цуьнан жоьпалла оцу шен цӀийнден жоьпалла кӀелахь ю иза. Цуьнан цӀийнда боьрша ца хилар билгало ю иза, масалан, шен зудчун дола деш а воцуш, шен зуда, масалан, басар пудар деш, ара а юьйлуьйтуш, тӀелетта хӀуманаш йохна ара а юьйлуьйтуш, чекх са гуш йолу хӀуманаш йохна ара а юьйлуьйтуш, тӀехь хӀума ю яц, ца къаьсташ йолу бедарш тӀе а йохна ара а юьйлуьйтуш волу сага, я цуьнан да вац саг, я цуьнан цӀийнда вац, я цуьнан ваша а вац, масалан, иза марехь йоцуш, шен вешин куьг кӀелахь елла Ӏаш. Ткъа цундела иза муха дича боьрша саге юхадоьрзуш ду иза. Ткъа шен куьг кӀел, хӀора а шу Ӏу ву аьлла-кх, шен куьг кӀелахь долуш долу Ӏуналла дан дезаш ду вай аьлла. Цундела и цуьнан куьг кӀелахь ю, масалан. И зуда цуьнан куьг кӀелахь, хьан йиша елахь, цуьнан куьг кӀелахь ю, иза ву цунах жоьпалла дуй. Ткъа цундела хьайга далаш долу бахьанаш дан йиш йолуш ву хьо, амма цул сов дехкина, масалан, тахана хьан уьш царах лета йиш яц, я, масалан, байа йиш яц, тӀаккха царна ницкъ бан йиш яц, уьш уже хьан долара арабевлла бу уьш, хьан долара арабевлла бу уьш. Хьан долахь уьш хилча, то есть хьан йиша хьан куьг кӀелахь хилча, тӀаккха цунна дола дийр ду ахь. ТӀаккха иза ара а йолуьйтур яц ахь, басар дойтур дац ахь, Instagram чу а йолуьйтур яц ахь и так далее. Валлаху аӀлам. Иштта хьал ду-кх. Делан дуьхьа тахана чӀогӀа эрча а ма даьлла, бакъдерг аьлча. ЧӀогӀа эрча а ма даьлла, и борш боцуш болу нах дукха а ма баьржина, тахана цхьа интернет чохь цхьа видео тӀе нисвеллера сан, гира ца гӀа суна, цхьа йоӀ ю-кх, 16 шо далехь, 15 шо долуш елехь, йоӀ ю иза. Де цхьа 30, 50 саг боьрша нахана юкъе ваха а хайна, царна игра организовать дина, короче, цхьа челлендж ю бах цхьа, челлендж ю цхьа суна. Короче, чохь Ӏаш бу-кх, цуьнан кафе чохь Ӏаш бу-кх нах. Нохчий ю? Нохчий бу-кх. Чохь Ӏаш бу, типа, конкурс йина-кх цо царна юкъахь. Цу чохь Ӏаш бу уьш, шайн чу чохь Ӏий Ӏаша, и яра царна конкурс организовать, микрофон эцна, короче, яра де, важа ма де, бохуш, цу юкъахь. 15-16 шо, чохь юкъа тӀехьаьжча. Духар доьхна, шуьйра духар доьхна, хиджаб доьхна ю иза, кхетий? Тахана просто цӀе цӀа кхойкху со цуьнга хьаьжча. Цу чохь кегий нах бу, 20 шо, 21, 22 шо долуш, 18 шо долуш кегий нах бу цу юкъахь берш. Мел берш нохчий бу уьш. Типа, ну, как бы, цхьа типа соревнование санна, типа, ши кафе раскручивать еш. А хӀинца тема ю-кх цо. Цуьнан суть тӀаьхьа ца кхиира со, но цу чохь гечдерг хӀун ду, яра ведущий ю, хетий, яра заводила ю-кх, доцца дийцича. Вуьш исполнительш бу. Ойла е, цхьа ваша вац техь цуьнан, цхьа да вац техь. Ойла йо-кх ахь, иштта, я АллахӀ дай. 16 шо, 17 шо долуш йоӀа, топ санна дегӀ муьш долуш, бершнахь юкъа вахана, цаьрца ловза а ловзуш, цаьрца, короче, дӀадуьйцуш, схьадуьйцуш, видеош снимать деш. Ӏаш юкъа миллион видео еккхий, дац оцу хӀуманна тӀехула иза пиарить деш. Тахана бершнах царна ю и челлендж. Кхана бершнах зударий цхьаьна болуш хир ю иза, кхетий? ГӀаскхи сама, гӀаскхи сама. Да. Да, цунах чӀогӀа эш даьлла кхера хьал, валлахӀи, Дала хӀора дийнахь хьо цец, Дала тахана-м цецвала хӀума ца диснийра хьуна аьллачу хенахь. Цхьа хӀума вай просто цец Ӏа къулла кхо дуй. Яра ерш совце, яра хӀуманаш совце, цхьа саг вац те, Ӏедалам дацара уьш совцабан. Хьо таьба чохь цхьа жимма а чохь цӀий долуш нах бац те, кху нехан. И цига бахана болу боьршнах цец вуьйцу цо. Не то, что йоӀам хорошо ши кафе раскручивать еш ву. Цу цига бахана болу боьршнах бу-кх. Да, тӀехьа хаза нормальный сифат куца долуш бу. Нах бу мажош йолуш, да? Чо ма, цу чохь цаьрца ловш Ӏаш бу. ХьасбуналлахӀ. Абу Халид. Юьйцург 16 долуш йоӀ яц иза, 19 долуш йоӀ ю иза. Иза хьуьлла шайн кафе раскручивать еш аьлла иштта. Кафе шол нах бац, цара хьакхойкху иза. Типа как ведущая ю иза. ТӀаккха иза хьуна гина видео, и кхайкхинарг, иза, и кхайкхина волу саг вац. Хьо цуьнга хьаьжча цхьа цец вер ву, юккъе мажа волуш цхьа. Цхьа таг ву иза. Брат. Таг цӀе йолуш. ТӀехьа цхьа о брат ву иза, оказывается, цуьнан страница тӀе ваьлча. Ну, брат ца хилла иза. И доцург, хӀинца ахь дуьйцу, что хьалха лаьцна. Цхьана йиша ву хьахдинера хӀума, цӀахь балха хӀуттучу нах дац, хӀума шухчул. Туькан чу балха хӀуттучу нах, цигахь условия хӀотта бах цара. ЙоӀ ша жима хилар, хаза хилар, стегарш царна забаре хир ю аьлла. Хьо стегарш забаре хир яцахь, хӀокхуза балха хьан оьшуш яц олий. Нохчийчохь да, типа? Иштта ду бара соьга, валлахӀи, Нохчийчохь Ӏаш вац, де хезна дерг ду суна. لا حول ولا قوة إلا بالله. ВаллахӀи, тӀаьхьарчу хенахь даьржам даьржина, и туьканаш, и чохь рекламаш еш болу зударий вай хьалха хьеха бира-кх уьш. Баьржина-кх уьш. Тахана цхьа боьршнех хечеш хьала а йогӀуьйтий. ХӀунда аьлча 1000 рублей нахьир йогӀу, хӀунда аьлча боьршнех туькан чу а еана, зуда юкъа реклама еш, оха тӀелетта хӀуманаш даккхий болчу дина, экран дӀакъайла а яьккхина. Просто цец вуьйлу хьо, я АллахӀ, Делаш. Хьан реклама яккха хӀума ца карийна те аьлла дац? Дала шайн беркат дийр доций ца хаьа техь царна. Нохчий ша деш долу хӀума дуй, дика деш бу, кхетий хьо? Маркетолог бу, кхетий хьо? Не. Нохчий къам хьаэцча, ша деш долу хӀума дика деш бу. Джихад дечу хенахь, гӀазот дечу хенахь, хаза нехан санна гӀазот дина, бохкалучу хенахь, хаза нехан санна бохка а белла. ХӀинца маркетолога, маркетинга хьан хаза нехан санна маркетинг ю дӀайоьдуш, кхетий хьо? Но в итоге, в общем, под этой маской и ша дика, эц керстанех цӀера план ю дӀайоьдуш. Къам галдаккхар ду иза, вай даима дуьйцуш ду иза. لا حول ولا قوة إلا بالله. Дела, Абу Халид, цу вашас бохург дац. Иза цӀахь гандоне, цхьа накъосто цӀахь туькан хӀумаш юхкуш вара иза. Со цхьа ваша цуьнгара и туька хьаэца гӀерташ вара. ТӀаккха цо вер, делахь ша оха туькан чохь цхьа а мер ду ша, цкъа оха чохь зуда цунна дӀайохкахь, оха чу цкъа бер ма гӀотта, ца хӀоттар дехар дара сан хьоьга, хӀунда аьлча оха цӀахь чӀогӀа даьржина, оцу туькана дӀахӀуттучу хенахь, йоӀ жима хилар, иштта бершна царна шайн паргӀат забар еш, цхьа эфир яьлла. Оха цунах цхьа эфир ер йолуш, йоӀ бен туьканаш чу хӀоттуш яц, дукхахьолахь, церан условия ю иза, кху чу ма хӀоттийла, хьан ницкъ ма кхочуш бахара цо дац. Вашас, действительно, ду аьлла уверен ву-кх со, иштта долу хӀума цӀахь. ХӀунда аьлча хьан мел гуш ерг, будки чохь, вай яа мелчу ларкиш чохь, продуктовый магазинаш чохь чу вахча, массанхьа аьлча санна, зудбераш ду, чу бохча, и берш нах бу-кх цаьрца иштта. И забарш еш, эцу чохь гуш ду, азала. Аллаху. Да. И ша логически ойла йича, иза йоӀ цу туькан чу боршни хӀунда йоьдуш ю аьлла. Ойла йича, например, хьан йоӀ, хьан йиша, именно цу чу хӀунда йоьду? Боршна хьалха хьийзабай, кхин хӀунда гӀур ю иза? ХӀумаш, боршне хӀумаш бала болуш йоцуш ма яц, и хӀумаш евзаш йоцуш яц. Просто цу наха хьалха хьийза йоцуш ю. Да, субханаллахӀ. Шатайпа самукъадаккхар ду-кх иза. Самукъадаккха йоьчу-кх нехан. Самукъа ца, Абу Халид, маре аттагӀа ло олу иштта. Валлаху аӀлам. Иштта маре юкъаш вай, мила ву? Зудам. Чу бохуш беш бу-кх. Зудам карийна оцун. Зига. Цундела шортта ца лелаш ма бу уьш юха. Да, субханаллахӀ. ХӀун де, тӀаккха тӀом бийр бу вай, иншаллахӀ, вежарий, тахана. Вай хаттар жоп яцара, вай хьехам хьалатийнера. ТӀаккха хаттарш хьадеана долчарна жоп лой вай аьлла. Жоп лой сецийра со. АллахӀ реза хуьлийла шуна. Кхана ичча, тӀаккха, маца ду вай, шинара дийнахь ю вай. Шинара дийнахь нохчийн хаттар жоп луш эфир ю вай. Йо, цул тӀаьхьа еара дийнахь гӀазкхийн маттахь хаттар жоп луш эфир ю вай. Рузбан дийнахь вай хьехам, сахьте хьехам бо вай. ТӀаккха шайна жоп дан лууш, сецча шуна сеца. Иштта кхо агӀонаш тӀехь кхо эфир ю вай дӀахьош. АллахӀ реза хуьлийла шуна. بارك الله فيكم، جزاكم الله خيرا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك. АллахӀ реза массарна хуьлийла, بارك الله فيكم.